Minim yaktaşım, dostum Ravil Şafikov Tatarstan'ın İsirgep oğlunda sahnede minim unutulmaz zırın, bakıt ciddi digen zır bilen. Rahim itip tınlağız dostlarım. Özünüzün uylarınızını, kengeçlerinizini yazıp kaldırınız. Bigerek mıngı zır, bakıt ciddi şul ol. Bakıt bir kaçanda ciddi. Bakıtın kadirin bilirge kerek anın. Bakıt ciddi. Ерік Габдрахманов кейхам сөзләре. Әллә тормаш, әллә яшәу шуңдай. Гөмір бойы, вақыт жетіме шоң. Яшәр үшін, жердә тұршалас. Вақыт жетіме, кеше кетме ел, вақыт жетме яқын кешілерге, жылы сөздер білем дәшерге, бор болғаны білем риза болам, Аллах тілем. Шәрәгә вақыт жетми қойшақ ұйқыларға да ішкен ашыны дәмләп қабырға ашыға біз білмей қибланарына қайтара тұтан ізіле Вақыт жетме яқын кешілерге, жылы сөздер білем дәшерге, бор болғаны білем риза болар, Аллах тілегенше Вақыт жетмесін, ерте келе. Жетмесін.